Horas mari kita saluhuna mulate mari Tuhan boy kita marahi pason di maluku narion hehe sian podo mata ganu marsada-sada. Ada rakso beraktivitas kita tapi gema hatan ini Tuhatta sesuai dot renungan nih agamipe ima sian Matius 10 sada ayat 10 sada. Ada rakso tapi hatan ini Tuhatta jumbo mahita martangyang. Mau lihat mari ho ada Tuhan pada dengan bahasa nasumurung. Di mana go ni ada oleh Tuhan rohami itu adupanmu. Maka molatehon saluhut dengan dimasam oleh Tuhan. Terlumubi oleh Tuhan. Hehe hamisian pulo menami di bagasan ahi pason. Tuhan nang mangula rohami di bagasan selarion layar dorakso lakau kami si manjujak nami ni Tuhan berjuru maju kami ni Tuhan menangihon hatan asa arung bohal nami ni Tuhan lahu mangulahon akulon nami di bagasan selarion. Mari tahiti Tuhan Yesus Kristus jalma tangyang namin. Amin. Hatan ni dewata sian Matius 10 sada ayat 10 sada songonon ma lidok di sini. Natutudo na hulokot tuhamu dang adong na hehe sian jalma na tinubuhon ni parupuan na balga sian si Yohanes padiri alai halak na metpe naong di bagasan harajaon banu gijangi balga doi sian ibana tung masay gawe si suko do tutu na paimahon di deba akka jalma terlemowi ma na paimahon ni somar hauzungan jaladang binoto manangadian ni sahat alaya arong do tutu akka na pinaima di bagasan las ni roha isara sa halak ina na paimahon pasorang ni geleng na adong se na paimahon di bagasan arsak nak padelean jaladang pola tagamon ro na pinaimanay manang nasongo dia bayi taringot tunay paimahon alay na yung dohonon anggo haroro ni debata marhite Jesus Kristus tu portibion patardoy jadas kop haroro ni debata marhite Kristus Jesus nungali papataran marhite akan tadda pamalupon na marsahit panguluhon na mate mangalehon mangan trop jolma mangurupi akan apogos jalan nagali doho lan akka halungangan na aso saluhuk na papataro tadda haluaon jolma manusia di popoi Jesus dohita asa unang mandeli ikos say toktong dohita makirim tu debata di bagasan las teroha ay tutu si tutudo jala patardo anggo pabahenan ni debata akka na mga sahod debata say toktong do pakrimot tu ibana dang mabiar jala tahutan mangadopi akka na masa do nanaing masa haduan ay porsyero ibana dang tadi koron jala pasobo ni debata ibana lehono ni debataro gugolo bisuk jakka na porsya jala na say toktong mga sahon debata di ngoduna gabi jupang nama akka silas neroha margogo jala marhuaso si tuturo debata terpatupa ibana do salhukna os marohatta salhukna masa dot akka na naing masa pamotuan ni debatadoy molo debata tapangasaw di salut parangulota jalaw otama tupal hara jaon banwagi jangi naong pinaradenay di akka na persya jara marsyohohot tu ibana. Amen.